lamso no jotno no tinin video hekaba tinin update nga ke lai thangjak salo hekaba August mas ni 9 tarik ni Kolkata ni Arjikar Medical College Hospital ni ajaga khoroksa bari hekaba Mumita Devnath bini age singke 21 a horni hekaba duty paine bini seminar room bo res khai tongpuro horni tintao hekaba a jaga ni doctor ustabanyo te rom ferajaka mani yaglobote bini gatnarok hekaba bajak te bini biag rok hekaba sikhlagei te subair baka a jaga ni hekaba senior doctor rok ge aboni bisingai borongno bono hekaba sabrom ferka te sabo buthaka omo takono hekaba proof evidence krini bagai saimia tang himale a jaga hekaba CC camera bo krin bagai aboni bisingai saimia a jaga ni bisingai tekasa kok hekaba belai khene te lokoro hekaba justice sanajak je bono buthana rok hekaba omai ke khanje rok bono justice nangu justice nangu ni sanajak a jaga ni borok tekasa kok bo singno jaga satai tongo belai khene te matai rok hekaba khairuk jakana o Mumita Devnath je thimani te hekaba a jaga o kaisa hekaba bluetooth klajak maka a bluetooth hekaba sabuni hinai connect khainale puro abungkha Dr. Sanjay Roy ni te hekaba bini mobile bai connect kha logino ke bono hekaba bono buthar kana hinai lukrok onek no hekaba police rok bai bo romjaka Dr. Sanjay Roy aboni bisinge hekaba post madam khaimeni yagolo belai khanote tep o information hekaba kam ke ongri pakete a jaga o hekaba 5-6 jon hekaba rep khainai te boni logite a buthane rok 5-6 jon a tongu hnai tekasa kok a jaga o je post madam khaimeni jaga khorsa borongni 150 gram hekaba hormone habjak maka ke khorsa borongni kuno dino hekaba 150 gram hekaba hormone hekaba spam te ni maya hnai abong kate 5-6 jona tongo a rep khaipro hekaba belai kenete khari machisa je bini bukukti rokte thise thagle te bini main part dogo hekaba thise thaglea hanyo bulbul ke phajakte onek no hekaba bakha dukho nangka belai kenete obonite hekaba lukorok hekaba justice nang honnya delinate hekaba justice khanajak o jagani bising hekaba tekasa kok kasai family bono kai hekaba je tabuk buri rok hekaba social media o reels khameni pen bara kanai te obonate yesi suri kok samani bo nukate police rok bo obono romna bagi hekaba belakene te tabuk hekaba setogoi tongote obono dati off khakeno sanai hinai police rok ni bukukti basang hekaba samani khanaka tangi himale baksa buri tomu sitaran bagani omhake khajago rok nya kebama lokorok bo baksa te hekaba kok silchala jak abon bisingni dornglete tam sana musungani te dara bajol te manai songrok ge aboni bisingai फाइदिं के संते कासा कक बसालाय पिने ओ जागो सिनि बुवाग्रा हनजांनाय बबो बेलाय केनते बखा दुखन नजाकते बेनि फेसबुक पेज सहायकबा सैरका बुवाग्रा बोते जस्टिस माना नांगौ हननाय थिगे दिबां के संबो जागो जतन हेकबा जस्टिस माना नांगौ संबो नि आनि हिनि सं खागिला करे तांगि हिमाले बरि बरक दिनि बिनि कपालंखा te koidin pore nini nokhong panang mano an nokhong panang mano thige diba abon bagano sung justice nango te o bidino share khadi belai kheno te narole tamo wanchu komo o je buthane rakha kaba tebo dati manjak teng tabsa joroti inke Dr. Sanjay Roy manjaga rakha abon bisingo bidino share khadi like khadi comment khadi te oboni te full explain ha kaba te bini futurok te ba nane musungka ke sini WhatsApp group ha kaba WhatsApp channel lo sungbai kerungdi description link rijak Aing tei thangai nai follow khair di hambai norok jotono no